Chuta chu, ei sei thei thei, ei het thei thei, na che, chuta chu hi, anu aja na na ka thei ka chang chu ahi e. Chuti hin, ka lam che ka sei thei, hung don na ka na, ka na che ka thei, ka bang, so, Atia, anao, atia, pa, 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 pa. Sa la la, tia, tia, pa, tia. La, tia, pa, si, ma, ma. Tia, mi, tia, mi, pa, mi, tia, tia. Tia, tia, mi, pa, tia, mi, pa, mi. Mi, tia, mi. So, pa, so, mi, tia, tia, tia. Tia, tia, mi, tia, mi, tia, tia. Mipi le minu a kapan theina jong. Henge kajipa jong na, agampau ji he, agampau le, chan kiham khat na, eina jom le, eina suhjo han le, eina khopha le na, ichan kei, mipi a kapan thei a, sampang le le a ta he, a katou thei he. MLA pa jal nang Pathen kathangvah ahi. Henge eigo man chu Pathen atah a ba. Hinkho hi, ipi ham ti ana khe phalou. Hinkho mantam jong ana khe phalou ta hi. Ana khosa, ana kiveng sah sah. Nidang la la, ichan kasa jong. Ana khe thei. Kana jam ding chet na ahile. Ka jam ding chet na ahile ama. Tu kha. Ei he, ei he, ei he, ka ngai tu. Bana bon ka pana. Bana bon ka pana. Tu bon ka tu. Chate kanei te, tute kanei te. Kajite jong atam in, tahi kei jong. Kakisut hita. Tia, amaho jal a hita. Paham ham le, tong tong a leiset putna. Tia, kani kivaisah sah uva. In le lou, sumdoh thei le, ahilou va, tia. Tute happy, ahilou va, chate happy thei jal kamo. Kakipah le. Mihem tahsa lunggel hile, Pathen, akigel lou teng le, kisihna jong tampi ana. Ama jong, hiche geija, ka in na thilsoh geija hung pan a. Hiche geija ama jong. Pathen jong. Ama hi ken, kapa. Vani kon le, nang gong la, ta ka ke. Iti di nang. Mi hi, ho le pha le, o ot pa pha le, i lunggel a kisam. Ahilou va ahile. Se le pha le, min kin lap lap ma, i la la i sak ma. I phat louna jong kigel lou. I phatna jong, bana phatna te akihol. Ama hi, akam jong ana lhom jep jep. Imalam jouse hin angam hi toh. Ka hung ti la pan. Na jong ka kin ham, chan jong ka kichan na kin, kin a, ka chan. Ama hi toh. Akam ana chan le, ka kin ham, pe han, ka kin ham jong le, ima cha hi toh. Ka thou lo cha la ma na. Ei sa jong le, a sai sai le, o ei ti pai. Hello. Pathen in eipeh ta, kanikhosa, kanikhosa. Hichan geiya, khosa thei le, lem thei le, tou thei le, ding thei le, Pathen hatna jal in, Pathen kathangvah in, masa ho gel le, ka um thei lai le, behseh ho um lai, ka gel le. Insung a nopna, anom behseh poi tun la a chu. Thanom tah in, ga kiti ka toh, ka tah, ka koma, ka ga sei. Sei kin sei vang. Kiham jam tam ke. Be, be, hi. Nehsah ding ka lungtum a hi. A gel gel ji hi. Phatte nu ta hin. A puten tun hanin. Hon tan ta. Amani thu thu ka ngai a, tia hi, tun ha hi, nu thei. Pathen thangvah in, u le nao, ei kithopi thei, insung mi, khosung mi hi. Khosung si ho, Pathen na bu hen lang, Pathen na pi tau hen. Ani Kimte nu cha hi. I sei sei le. Insung a hi. Toh na tabang ta, na tabang a hi ka kinah jiu na. Hitia hi bang le, kibon di di leu a jong ka um kit jiu. Bang le, ahung toh kit na. Thil kini kan bol kit le. Ka helou sa sa ka kihet mo sa. Ka bol thei khat chu, ka bol mo sa tia chu. Ka ni le. Ani. Ngai ma kit han. Chom hilou le. Insah jai ka chu, ka kibot chu. Si numei chu si. Ti ahi, atamjo hi, don lou dai lou a ka koi le ka phat phat le. Ti ahi, insung hi. Numei hi, min, mi bel te ta te ka hi. Ka lungthim ta hi. Chi phu nan na ka nei tho hi. Numei hi, i ga sukha jong le, ka chi ana. En lang a gel chu. Ei, van chu tu hin na la gel sung jam lou de ta na. Ka kitha jong le, le tho tho de. Nui mo behseh ba ka ga si. Pai. Pa, Pathen. Abula pat na. Lamkai te hin. Lei kisu a pat in. Asem lou in kithin. Akisol lun. Akisan. Lei kisu chan gei kiphan. Kipana jal in piu te kati le ka phone ham le. Go ju e, go ju e, ti na ka um te hi. Jong le. Ni le kin neo u ka hung hon. Neo cha hi jong le. Ka genthei lai, ka hahsat lai a. In lut nai lou a, keiho hin. Tah hi chenna a ka nei nei u, ka kipah u hin. Hitabang. Pathen hin, sopi phatah eipeh jing jong, Pathen kathangvah in. Kakipah uvin, ahinla, imacha peh ding kanei pouvin na. Tun kakichondoh vang uvin, kaneh katao a, kipe hi amau na um nalai. Alung lou kahol them lou uvin, jong le in ho doh. Hintah sei ding chun ka u ten hi apha in, alung pan e. Chate ho jong hi apha thei soh kei uvin. Iti sei ding ham, atamjo hi totna hinkho kamang uvin na. Ahethem lou ho hin eimu le. Aum kei ti, aum, acheng kei ti thakhat chan ahi. Ka ki frank u, ka ki ngai u. Tuni bang jong hi, ka ga ngaito vai ka ti ka kipah thei jing u ka ti na. Ajo a ka sei ma ka ni ka kipah u di mo. Dai lou ka sei di ka nei di. Neo cha hi jong le, di ma hon ni na, ni mo cha hi jong le kipah ta in. Ka u te ni nu di ma di. Ani ni ma di. Ni bo. Tu kum khat kum ni a khantou lheh jing u. A kipah lheh jing. Nidang thoh bang tha u na tah tah se. Ahin a kah la a, a neo pen nu, iam khat an lo ting bang le. Keiho jong an ka neo jong ka pon ta keu i ti kai mu tai. U ka tol tho jing jiu. Ava, ata, nga thim khu, khu chen ti pha vang. Ata, chen mo ta bang lungthim kho hi ji. Ete hong. Anopna khat jong cha hi ji. Ngaito le, tujan hi langkhat na sei a ahile. Lunghem jong aumin, imun jong hi lungset jong aumin, katina chu. Hiche in mun ana lo masa, pi le pu teni chu. Amin hon amai hon chu, akimudoh jingin. Tia ngaito le Chaikhojang, kho hung kisat hi, kihechen vel hih jongle, akum hi, eiga hetna isim jongle, 70 vel ho hi ngai ta chu. Hiche i khojol sung uva hi, HMT sport lai chun phatah in kana sei jing. Hiche in mun le kei in mun ta kapu in mun Limgouthang te, hiche in thum hi kikhel lou hi kati chu. Atah bah bah. Nema kipatna. Hiche chu iga vetna ahile, an lo ho hi, tunia hi, amel u kimu talou chu. Kum bol langa lungsoh kei tauva. Iga gel a ahile, in mun ho hi, lungset um tah hi, kipana tah kit ahile. Hiche in mun hi, i Chaikhojang kho kiphu tila kipatna, kapi le kapu in. Hiche tol hi, ana tou pha hon a. Amani a kona tua, chate tute hi. Hung kisadoh kit na kum ijat ham khat hung che kit na ta. Ngaito le in la Pi Neng nu chun, Pi Neng pa chu. Agel khoh behseh jeh a chu, aga sik lona chu thu chu ahin sei a. Ahivangin, Pi Neng pa kom hi, hung hih le chun Hoinung jong hi, papang in mong mong a hin na chen. Ti sanga nom nong chu um nante, ti sanga nom mong um nante. Aga tapang mong mong in a hin na chen. Nom le to chen. Nom le to. Chen na chan na hi. Pi Neng pa le, ka pastor pa. Thu na ngai a chu. Pi tabang ha sa long le nan pala. Nong len lu na. Nong na ta no jouse na tho. Chai kei a tua na lung kichol lu ta chu ta ba. Pi Neng pa sei chu ka sa he chu. Tun pe jong nan jam lou di tai. Ati mong mong ta chu. Kinodoh jong hung kit hung kit jeng ding ahi tai. Chu chu a ngaito a le. Minu hina lhinna khat chu. Sodoh ta chu. Pathen ka thangvah le hi. Yen i ngaito a ahile. I kho uva hin Pathen jal in. Mi chu pha hih jongleu hen. Ipi lam jouse ahi. Pathen phattheiboh i chan nau hi. Atong thei um jin. Asei thei um jin. Atoh thei um jin. Akikim tep jing in Pathen thangvah um le. Adeh dai khosung uva mistri ho kei jong achung uva ka kipah le chu. Themkhat isa ho mi khu apha le ve. Isa khu ataba amaho no kam ta sei chu. Ini sa jong le koima cha hung kon lou lou tiu chu. Ka ja chu. Eiho koma hi khankho vang um a chu ta ta. Hoitah pi le pu mi masa ho. Ana kingailut bang uva chu, amaho chilhah tu le chate cheng hi, khankho vang um nalai chu. Mi khat in in asah le, khat veve kon lou a, ijat cha chu. Ibol thei lou vang chu. Khopi hite hi, khat in in sah le chu ibon cha va. Hong pen a chu thakhat vang ipi soh kei chu. Chi phat tah a vet na ahile, i khosung uva hin, khojol sunga hin, hoitah in, pu le pa custom, khankho kiti hi aum e. Khankho chu Christa ngailutna vang inei uve ti hi phat tah a kamudoh, namudoh diu hi. Hiche kalungthim kipana vang alen le. Nga se hi nama vin. Hitia, innei ten anga makai a sa di, hung doh lou di ta chu ta ba. Api neng pa jong kei ta, kei banga ima bol thei lou, kei jong in kisa thei lou chu. Ahoi hoi lou vang chu kahet sel. Avang kei lou a chu in sa lou ding chu. Ei jong hi chu chu kichang kit lou a chu. Ahivanga chu isei bang uva chu. Akon lou te koima kium lou. Hichu ngaito ahile. Hinkho ana mang masa ho. Ana cheng masa ho. Tol ana del masa ho. Kingailutna chu. Tu khang cha khang nga jong hi. I khosung uva hin ajam doh poi ti hi kamu in Pathen kathangvah ahi. Hichun tujan a kipah tah a in lut iga bol uva ahile. Hinkho jong akile in, nom jong anom in, inei pa houlim jong chu nom kasa le, inei nu houlim jong chu nom kasa le jing, ahi ti di mong ahi. Kipa nikho ahi na, lungkim nikho ahi, chamkim nikho ahi. Hiche, tujan a ibol uva, isei uva kona, ikimel cheh uva, nunga thu apot imacha umlou. Kipana idim soh kei u ahi a chu. Anom tah. U le nao hung sese jong kipah tah. Kikhen diu, innei te jong tujan a kipat na ina gei uva la lungmong sel ta ding ahi. Hiche tabang innei te Pathen phattheibohna ichan u hi. Pathen iti thangvah da ding ham. Akilom in tujan a Pathen koma kipa thu sei u hi. Ahoi lheh jengin, chun insah inlhanga kicheng ahin. Khat ahung ha pau jongle, khat, chapang khat ahung kha jongle, kikin dapdap a kikive tu ahi. Iga ngaito ahile. Leimun hi atah uva. Hiche lai hi khu a ding ahi. Amau in mun hi man nom pen tah chu. Kan pe soh kei leu chu. Ati la pula Pathen thilsem a pat na chu hiche themkhat ana kidom sang a chu. Aneo a kipat na ana kidom sang a. Pu Pau sei in chu ta tong tha kit na. Keiho in khu kangto lai a kitol suh thei chu. Chulai hi ana kidom sang peh ahi. Hiche lai tah hi kapi le kapun ana lo kha ahi. Pathen phattheibohna ichan na. Hiche a kona, amani a kona chilhah te, tu le cha ten. Amanin kum 60, 70 hinkho ahin man hon chu. Tuna in hoitah isah doh pau hi, kum hung che ding chu gel leu chu, cha hi iti lungthim kicholdo da diu ong. Ikicholdo diu, idam diu, isanga chungnung joh hin phah kit diu hi, Pathen jal a ikinepnau hung hi ding. Hiche chu mu jong hin mu kit diu, chan jong hin chan kit diu. Innei te ho, insung mite ho, kipah lheh jengin, damsel tauvin, Pathen in phattheina boh hen. Chena na ga houlim mai. Ahile, kei chun, ni a cha ni jong ka sem na lou lou. Sa ni kei koma chu min dei ngai. Eiho chu ka ga gel a hi. An konga bol ding chu kei jong chu ka lung cha ten. Ni, ahivang, an kong hi jong le, maicham a ni khen chu. An in ko ko. Ahi, min dei ngai ding ho le ta, keiho hi le. Ka cha jong ka nei poi. Ka lhasam. Lal ka hin lal kei jeng. Hijongle. Min eingailutna ho, eiho hi, phat a chu ga gel u ngai le. Pathen in eingailutna ho. Pathen in mihem molung sunga thu asei dia chu chan dia hi, ei chu kina hi. Boi le la mi ngaicha le la, tin tin ngailou, khat na. Hijongle, ahile, achaina langa, kahung kithah khom doh kit u ti dan chu. Kan jo vut lam uva. Che, che ta, che lai ta, hung hahsa ta. Kan le ta ba sin ji jong he ta lou. Lai pen ta un a pu pau. Ni kin kin pa ho. Ahile ka kun ni sim tabang chu an me an puro. Jam khat in pan an lam le. Mani chunga ta ba. Sei jou lou, chunga na kipa ka sei. Ni chu min ei kithopi ho he ka cheng chelen kisei hi jong le. He su ke. Keiho hin imacha jong kipa thu sei ji ta, kihet lou hi, jong. Hilai a pan la ho, siki mu da hin, ahilou, hung pang thei lou, khat ma pan lou. Pathen in, keiho chan chunga hi, khat hi bu, mai jeng khat la, ai pi jeng. Tunin, chulai insunga hi, tua hi in i sah tai hi ta. Chule, tua pan la na diu pen khat ka sei. Ajeh chu Pathen in a phatah khat hoitah khat ei tun. Tua hin houin i sa. Hiche a nasatah in insung jong pan la diu ka deisah. Ahin, khatvei hin khat hi chips kan kai. A khu ding talou. Ka lung adong behseh in ka vet le le lai in la, ka neo na khu ka kou. Hiche ni a chun na kijah mo sah hon ham i ham. Ko na tabang ta na tabang. Iti a chun in lou. Hiche ni a kan kou ni a nang hon lou chu, tu ti kei hai ka lungthim a ka sumil thei lou. Nangni kom pa jong khat vetsah ding ma. Tua hi, eiho in kisah chai u ahi ta. Tua hi Pathen houin sah. Hiche chu i pan na thei chan uva i pan thei ve. Ka gel lou kha. Ti ahi la. Kipa thusei ka bol ma neocha. Ka houin ahi. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thumte le ikim neipe jing, ka lungna ka gel lai jing jong, nangma in nahesoh in neipe jitai. Ka thum teng le Pakai neipe jitai.